Izibongo zenkosi uMakhedama kaMgabhi waselangeni. Injomane kaMgabhi eduka iminyakanyaka kathi ngobune yatholakala isithole sikaNgobe esimdludlu ebesiyosiswa enyakatho lapho inkunzi yakhona ibikhwela ngomdudukazana umashingelo oshiya impi yakhe odabule kwadludla izithuthe bezilala ilanga lize libe phezulu intombi yakwaZwide emabala amabhacabhaca angazadlula uvalo inkonyane encane yako kaMpisi ephaphathekayo ingaziphoseke zibeni ithole likaNgobe elehle ngamandla engoqongo lingesabi ukwaphuka amatholana onina ebephuke vadlazeka ginqika thole likaNgobe wehlise ngamandla omhlathuze uthobe ngena lapha phansi kwenkandla umashiselwana wakitho omuhle othuba muhle wazi waba muhle nonone lakho lisekhanda uhlamba izandla yebo dlomo zazizomele bandla ngokuba inhliziyo yonke ngokuthanda amadoda.